So minggu tu aku dekat unboxing salah satu figure dari SHFiguart Kamen Rider series Black RX. Okay, dia tu kita akan mula unboxing Kamen Rider Black dulu. So Black RX kemudian lagi kita akan buka ya. Untuk brand Tamashi itu SHFiguart aku suka yang pun detail. Okay, jatuh kita unboxing rival ya, villain Shadow Moon.
Kamen Rider Black RX. So teku sasu nakitan ko naga ito gi siko siri ya kaya Kamen Rider Black RX. Okay, okay. Tayo mo siya. 戦う人になれ傷つくことを恐れたら地球は悪の手に沈む Way up the hero 燃え上がれ光と闇の果てしないバトルヒーロー太陽よ愛に勇気を与えてくれ仮面ライダー黒いボディ仮面ライダー真っ赤な目仮面ライダーブラック RX 優しさよりも激しさが大事な時があるものさ君よ光を稲妻に変えて宇宙に解き放て Way up the hero 胸の奥君の知らない君がいるのさ Way up the hero 目を覚ませ誰がピンチを救うのか仮面ライダーきらめく稲妻仮面ライダー愛の戦士仮面ライダー Robo Rider Kamen Rider Black RX itu lah. 光と闇の果てしないバトル Way up the hero 太陽よ愛に勇気を与えてくれ仮面ライダー黒いボディ仮面ライダー真っ赤な目仮面ライダーブラック RX たった一人の戦いに疲れ果てて沈む時瞳を閉じて顔を上げて耳を澄ませてみればいいLonely, lonely heart 風がささやいてゆくだろう Lonely, lonely heart Bio Rider. 一人ぼっちじゃないのさ誰かが君を愛してる誰かが君を信じてる誰かが君を求めてるどこかでどこかで胸は傷つき膝は
terima kasih guys pada video untuk unboxing and review Kamen Rider Black Series Black RX. So kumare terima kasih dengan kita. So jangan lupa support, like, share, comment, and jangan lupa subscribe. Hey, shit! Ciao!